cae ho hieron eipe. Cae ti oiei, efe, tus me legontas cacos eufrainein, hotan eidae tis safos hoti hoi siopontes pontes hutoi pantes, caca no usi toe turannoe, etus epainuntas tido ceis eufrainein, hotan hypoptoi osin heneca tu colaceuen tus epainus poiestai, kai ho simonides eipen tuto men de nai maton dia ego ge soi hieron panu su chorou. tu sepainus paraton eleutherotaton taton he distu seinai al horas e che in oge uc an eti peisais anthropon udena hos udi hon trefomethai hoi anthropoi polu pleio hum eis en aut ois eufraineste, cae oida gefe o oh simonide, hoti tutoe crinusin hoi pleistoi, hedion hemas, mas, cae pinein, cae estiein, ton idioton, hoti docusi, cae autoi hedion an deipnesai, to he min paratisemenon deipnon, e to he autois. Τό γάρ τά έιωθό τά χούπερ μπάλον, τούτο παρέχει τάς χεεδονάς, διό προσδέχον τά τάς χεορτάς πλέν χωί τύραννοι. Έκ πλέον, γάρ αυτοίς αέοι πάρες και βασμέναι, χεορτας πλεν χωι τύρανοι εκ πλεον γαρ αυτοις αεοι παρεσκευάσμεναι και βασμεναι ουτε εν τά εις έχουσιν χάει τράπεζδαι αυτον επίδοσιν. hoste et alta e proton tai eufrosune tes elpidos meionectusi ton idioton epita defe e keino eu oid hoti kai su empeiros ei hoti hoso e anna pleio tis para ta perita ton hicanon to suto kai saton coros empiptei tes edodes ὅστε καὶ τὸ ἐχρόνῳ τὰ ἐσχέδονες, μέγον ἐκτέι ὁ παρατιθέμενος πολλά τὸν μετρίος δι᾽ αλλά μένον. Ἀλλ᾽ νάι μὲν ἔφε ὁ σημονίδες, ὅσον ἀν χρόνων ἔψου χὔ τούτον πολλού μάλλον τα ταί χοί ταίς πολλού τελεστέραίς παρασκευάίς τρεφόμενοι τόν τα εύτελεστερα παρατιθεμένον. Ουκούν εφε χω χέρον ο Σιμονίδε τόν χεκάστο εχέδόμενον μάλιστα τούτον οίε καί ερωτικότατα έχειν του έργου του ούτου πάνω μεν ούν εφε. e un hora estitus tyrannus hedion epiten heauton parasqueuen iuntas etus idiotas epiten heauton o um maton di ef o men un ala kai agleukesteron hos polois an doxeien tigar efe hoheron τα πολλά ταύτα με κατά νενόε κας χα παρατίθετα το εστυράνοις, οξέα καί δριημέα καί στρουφνά καί τα του ούτων αδελφά. Πάνου μεν ούν εφε χω Σιμονίδες, καί πάνου γεμόι δοκούντα παρά φύζιν ένα ταύτα ανθρώποις. Άλλο τι ούν όγιε εφε Γέρον, tauta ta edesmata einai e malakes kai asthenuses psuches epithumeemata e pei eud oi degoge hoti hoi hedeos estiontes kai su pu oista hoti uden prosdeon tai tuuton ton sofismaton αλαμέντοι εφε ο Σιμονίδες τον γε πολυτελόν οσμόν τούτον χαίς χρήεσθε τους πλαισιάσδον τας οίμαί μάλλον απολαύειν ε αυτούς χυμάς ως περγε καί τον αχαρίτον οσμόν ουκ αυτος ο βεβροκός αισθάνεται αλλά μάλλον χοί πλαισιάσδοντες.